welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Kanlungan by Noel Cabangon on your ukulele. So requested song po ito ni Miss Mel Jane Peñalosa. So salamat sa pag-request ng kanta. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So, first part is E, A, then B, C sharp minor, 7, then A, E, F sharp minor, then B. Then, next na part ay E, C sharp minor 7, A, B, E, A, B, then C sharp minor 7, A, E, F sharp minor, B, then A, B, C sharp minor 7, A, B, E, C sharp minor 7, then A, B, C sharp minor 7, then after yan ay G sharp minor, then A, B, C sharp minor 7, twice, then A, E, F sharp minor, then B. The next ay A, B, C sharp minor 7, B, then A, B, sa
So, ayun ang kantang Kanlungan by Noel Cabangon. So, salamat sa panonood at kita sa susunod na video.